Biswana along we Bihali Legislative Assembly along MLA Kilig Mate by election pura BJP candidate Diganta Khatawarapan Ongdunga vote pen ke pahai japon Karabiang long Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang vote kerek amei long alohi sarpo aman pen kachetongdun Kedamtang MP Gilika vote Bihali Legislative Assembly MLA Ranjit Datta MLA Khibom Sita BJP pen MP ticket hangdun si chipahai lo Lasa ojok Bihali Legislative Assembly ke MLA ang hoy do koklo lasi puthot MLA ang hoy kipa playing Japarman by election mate MLA kilik padopon nang koklo Lasi pinipre ni pai inquire circuit Dumiarni Bihali LA Gaparlo Bagmara block Nahodbari lapen Borjaroni Kasubila long BJP atum vote kede kamai paman ponlo Bangsomai long alohi sarpo manpen Karabiang long Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MLA Bidya Singling MLA Dorsing Ronghang EM Madhuram Lekhe EM Surja Rongpar EM Lunsing Teron MAC Hetsing Rongpar MOU lapen MOS Implementation Committee a Chairman Kangjang Terang Board Chairman Mohan Tiso Board Chairman Longsing Tokbi ke Sopti Mungatum Chutongdun Lason si CM Ronghang sangho pen vote kerek amei long ke jaipon laki Karabiang long penangtan ke do Karabia timaphan Prapchin pen Karabi Welfare Autonomous Council Sengpon po lapen All Assam Karabi Students Association mate Chihek pen AAKSA Biswanath District Committee lapen Biswanath District Rongker Rongaji atum kachening riating pen January 5 mate arkoi ni 5 porni Rongker Karkli Pura State Government pen restricted holiday declare Japan Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma phan Chingki chingwai atlo lapen declare po pusi wadaphan than te kanglo Anparta Karabiang Thomas Council Sola Jangatangka pen Biswanath along rialong ason son kaching thorasai claim po pusi vote kerek amei long lapjak pipon Lason si pini vote kerek amei long BJP candidate Diganta Khatawarapan ke ongdunga vote pen ke pahai japhan tidonga puar jana long mate BJP aphan vote ki PJ aphan Bihali LA long ki do Karabi aphan tuning ripon lapen BJP candidate Diganta Khatawar ke 100% highway popusi nitoma pherang ke karjo vote namthi chipaklang pon BJP a candidate Khatawar ke hai jipu ko aning ke thedola sa la ke 100% highway poda ke soba khai tumna do pick dak ai su bai do kol de soba khai tumna do soba khai tumna do ka do ga khai chelang pet kan sida ke lang tham ke jokpo abini tum kar bi tum ta ning si pet kan si la aka preka sayang deng kapichun ji aphan penjeng lok bogi jori dak Biswanath long ke do Bihali long ke do Karabia tum ke do kisung abu thak ko bisi pupos la he putha kapichun ji aphan si tum government ke do party long le chera bunde pulong de koson si chun po Asidagarar tum da chini lo je government ke do party long si cherap tum lo pulong te da kisung asayang dengan ta isi pen chun popusi atum da matha par siksi non phong bang ke da ke ang ton tame da ke do anakar bitum ta non phong abang ke ye BJP a party aphan si ka pe hai ye phan si da bang ke bori pon Karabi Welfare Autonomous Council ke seng thak lata prabjin men ka pichun je phan si claim pon bom News Desk report Northeast Karbilai